nanya ke kenaiknya, kasih nggak? Jangan lah, jangan kan? Enggak, nanya ke penumpang kasih nggak? Jangan Pak, jangan nggak? Oke. Oh, iya. Ada itu ada itu. Jarang dia, habis jarang. Jarang dingin. Padahal ya ada VIP-nya. Lah, nyalanya di sono. Kayaknya nyari-nyari dulu tuh di raba-raba mana. Supir serep itu. Tombolnya mana katanya? Enggak, itu supir serep kayaknya. Kompor 2 bus ya, BAM Trans ya. Saya kurang yakin. Ada yang kurang yakin. Ternyata tidak ada. Aduh. Kompor 2 unit tidak ada teloletnya ya. Agung Channel rupanya kembali ya, mau merebut anu nih. Kekuasaan. Mau merebut wilayah nih, wilayah kekuasaannya Herman ya. Ternyata hati-hati Herman. Wilayahnya mau direbut nih sama Agung Channel ya. Parahnya mana? Pak Tua, ayo Pak Tua. Yang pasti aja salah. Gak ada coy. Kelebas gak ada. Oke, kita pantau lagi nih bis dari Pantai Anyar. Kesaksian Arto Rajetran tidak ada. Biasanya nyaring terus si Bapak. Si Bapak, ayo Pak mainkan Pak. Ini ada. Wah, ini supirnya ngobrol gini Pak. Ngobrol supirnya. Kontrol.